Bien-aimés dans le Seigneur, écoutez attentivement. Oui, écoutez attentivement, car ce que vous allez entendre ce soir peut transformer le cours de votre vie et le destin éternel de votre âme. Je viens vous annoncer une vérité que l'on cache trop souvent, une vérité brûlante, une vérité que la parole de Dieu répète encore et encore. Le péché est un fardeau insupportable. Il tue lentement, il détruit silencieusement, il sépare radicalement l'homme de son Créateur. Vous pouvez fuir devant les hommes, mais vous ne pouvez pas fuir devant Dieu. Vous pouvez cacher vos fautes à vos proches, mais jamais au regard du Tout-Puissant. Vous pouvez sourire devant le monde, mais Dieu lit vos larmes cachées. Dieu connaît vos remords silencieux. Dieu voit vos blessures secrètes. Le péché n'est pas un simple mot. Ce n'est pas une faute légère que l'on efface d'un revers de main. Non, mes frères, mes sœurs, le péché est une puissance de destruction, une chaîne invisible, une prison intérieure. Il éteint la joie, il brise les familles, il corrompt les générations, il ferme le ciel et il condamne l'âme à l'éloignement éternel de Dieu. Mais écoutez encore, je suis ici pour vous annoncer aussi une bonne nouvelle. Oui, une bonne nouvelle. Là où le péché abonde, la grâce de Dieu surabonde. Romains, chapitre 5, verset 20. Tu n'es pas venu écouter par hasard. Tu n'as pas ouvert cette vidéo par accident. Non, ceci est un rendez-vous divin. Dieu t'a attiré ici parce qu'il veut briser tes chaînes. Dieu t'a attiré ici parce qu'il veut purifier ton âme. Dieu t'a attiré ici parce qu'il veut restaurer ton cœur. Dieu veut écrire une nouvelle histoire avec toi. Écoute-moi bien, le diable veut te faire croire que tu es trop sale pour revenir à Dieu, trop coupable pour être pardonné, trop cassé pour être réparé. Mais l'Éternel déclare: si vos péchés sont comme le cramoisi, ils deviendront blancs comme la neige. Ésaïe, chapitre 1, verset 18. Alors aujourd'hui, ne joue pas avec ton éternité. N'écoute pas la voix de l'ennemi qui t'accuse. Écoute la voix du Seigneur qui t'appelle. Ceci n'est pas une prière ordinaire. Ceci est une convocation céleste. Le ciel entier est témoin. Les anges observent. Et Jésus-Christ, ton avocat fidèle, intercède déjà pour toi, devant le Père. C'est pourquoi, écarte-toi de toute distraction. Mets ton téléphone de côté. Coupe le bruit du monde. Mets-toi à genoux si tu le peux, ou ouvre simplement ton cœur, là où tu es. Car nous allons entrer dans une grande prière de repentance. Et je te l'assure, si tu participes de tout ton cœur, tu ne seras plus jamais la même personne après cette prière. Seigneur Tout-Puissant, Dieu 3 fois saint, me voici devant ton trône, fragile, nu, dépouillé de mes excuses et de mes faux semblants. Je reconnais, Seigneur, que j'ai péché contre toi, pas une fois, pas 2 fois, mais trop de fois pour les compter. Je reconnais que j'ai marché dans mes propres voies, que j'ai suivi mes désirs au lieu de ton esprit. Je reconnais que j'ai aimé les ténèbres plus que la lumière, que j'ai laissé mes passions diriger mes pas, et que j'ai blessé ceux que tu m'avais confié d'aimer. Seigneur, je n'ai pas seulement péché par mes actions, j'ai péché par mes pensées, j'ai péché par mes intentions, j'ai péché par mes silences coupables et par mes compromis, j'ai péché ouvertement et j'ai péché en secret, j'ai péché volontairement et j'ai péché inconsciemment, j'ai péché par faiblesse et parfois même par arrogance. Mais aujourd'hui, Seigneur, je refuse de cacher mes fautes, je refuse de vivre dans le mensonge, je refuse de porter ce poids qui écrase mon âme. Alors, je viens à toi, comme l'enfant prodigue qui rentre à la maison, épuisé, honteux, mais décidé à retrouver les bras de son Père. Seigneur, lave-moi dans le sang précieux de Jésus-Christ. Purifie chaque recoin de mon être. Crée en moi un cœur nouveau, un cœur qui t'aime, un cœur qui t'obéit,
un cœur qui marche dans tes voies. Je choisis de me repentir. Je choisis de déposer mes fautes à la croix. Je choisis de quitter les ténèbres. Et je choisis de marcher dans la lumière. Ô Dieu, rends-moi la joie de ton salut. Restaure en moi la paix de ton esprit. Remplis-moi de ton feu et de ta sainteté. Car je ne veux plus marcher comme hier. Je veux commencer une nouvelle vie, aujourd'hui. Une vie lavée, rachetée, transformée par ton amour. Merci Seigneur, parce que je crois que Jésus-Christ est mort à ma place, qu'il a porté ma honte, qu'il a payé ma dette. Et ce soir, ce matin, à cette heure précise, je déclare que je suis à toi, entièrement à toi. Reçois ma repentance, Seigneur, reçois ma confession, reçois ma vie, au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Maintenant, bien-aimés, nous allons entrer plus profondément. Car un cœur repentant ne se contente pas de dire « Seigneur, j'ai péché ». Non, un cœur repentant appelle chaque faute par son nom. Un cœur repentant met chaque ténèbre en lumière. Un cœur repentant remet chaque péché aux pieds de Jésus. Alors, pas à pas, guidés par l'Esprit Saint, nous allons confesser chaque péché, un à un, et demander le pardon divin. Nous allons commencer par le plus grand, le plus douloureux, celui qui ouvre la porte à tous les autres, le péché de s'être éloigné de Dieu. Frères et sœurs, écoutez-moi bien. Il existe un péché plus subtil que tous les autres, un péché qui ne fait pas de bruit, mais qui détruit tout, c'est le péché de s'être éloigné de Dieu. Car oui, on peut vivre, respirer, manger, rire même, mais avoir un cœur mort spirituellement, parce qu'il est séparé de la source de la vie. La Bible déclare « Malheur à ceux qui s'éloignent de moi, ils périssent, car ils se révoltent contre moi. » Osée 7,13. Seigneur, je reconnais que je me suis éloigné de toi. J'ai couru après mes propres projets. J'ai suivi mes désirs égoïstes. J'ai cru que je pouvais réussir sans toi. Et je me suis perdu. Seigneur, je confesse que j'ai bâti des châteaux de sable, loin de ton roc éternel. J'ai mis ma confiance dans mes forces. J'ai mis mon espérance dans les hommes. Et j'ai oublié que toi seul es la source de la vie. Seigneur, pardonne-moi. Ramène-moi près de ton cœur. Fais-moi goûter de nouveau à la joie de ta présence. Ne me rejette pas loin de toi. Ne retire pas de moi ton Esprit Saint. Comme le psalmiste, je t'élève ma voix. Mon âme soupire après toi, comme une terre desséchée. Psaume 143, 6. Ô Père, je reviens à toi. Comme l'enfant prodigue, je reviens, les mains vides, mais le cœur ouvert. Accueille-moi, Seigneur. Serre-moi dans tes bras. Restaure mon âme, car loin de toi je suis mort, mais en toi, je retrouve la vie. Bien-aimé, quand l'homme s'éloigne de Dieu, il s'éloigne aussi de la vérité. Et quand la vérité disparaît, le mensonge prend place. C'est pourquoi nous allons maintenant confesser le deuxième péché, le mensonge, cette arme de l'ennemi qui semble petite, mais qui détruit les âmes. Un mensonge dans la bouche devient une forteresse dans le cœur. Un mensonge qu'on accepte devient une porte ouverte au diable. Jésus a dit « Le diable est menteur et père du mensonge » Jean 8,44. Quand je mens, je me rends complice de l'ennemi de mon âme. Seigneur, je viens à toi avec un cœur lourd. Je confesse mes mensonges, je confesse mes demi-vérités. Je confesse mes paroles déformées pour paraître meilleur. Seigneur, pardonne-moi pour les fois où j'ai trahi la confiance de mes proches. Pardonne-moi pour les fois où j'ai menti pour cacher mon péché. Pardonne-moi pour les fois où j'ai préféré l'ombre du mensonge à la lumière de la vérité. Seigneur, je déclare aujourd'hui que je rejette le mensonge. Je choisis la vérité, même si elle me coûte. Je choisis la lumière, même si elle me met à nu. Car tu as dit, vous connaîtrez la vérité, et la vérité vous rendra libre. Jean 8,32.
Ô Seigneur, arrache de mon cœur la racine du mensonge. Donne-moi un esprit droit, que mes paroles soient pures, que ma bouche proclame la vérité, que je sois un témoin fidèle, un enfant de lumière, qui marche dans ton intégrité. Bien-aimé, le mensonge est une souillure de la bouche, mais il existe un autre péché qui sort de nos lèvres et qui détruit autant. C'est la parole méchante, la critique, la calomnie. Oui, nous allons confesser maintenant le péché des paroles qui blessent. Combien de familles brisées à cause de paroles empoisonnées? Combien de relations détruites à cause de critiques incessantes? Combien de cœurs blessés à cause de calomnies répétées? La parole de Dieu déclare « La mort et la vie sont au pouvoir de la langue ». Proverbe 18-21. Quand je critique, quand je calomnie, quand je blesse par mes mots, je deviens un instrument de mort au lieu d'un canal de vie. Seigneur, pardonne mes paroles dures, pardonne mes critiques injustes, pardonne mes jugements hâtifs, pardonne mes calomnies, Seigneur, qui ont souillé des réputations, qui ont écrasé des âmes. Ô Dieu, mets un sceau à mes lèvres, purifie ma bouche comme tu as purifié les lèvres d'Ésaïe avec le charbon ardent. Donne-moi des paroles qui élèvent et non des paroles qui détruisent, des mots qui guérissent et non des mots qui tuent, des paroles de bénédiction et non des paroles de malédiction. Seigneur, je renonce à la critique, je renonce à la moquerie, je renonce à la calomnie et je choisis désormais d'utiliser ma langue pour louer, pour bénir, pour encourager. Car tu as dit qu'aucune parole mauvaise ne sorte de votre bouche, mais seulement de bonnes paroles qui servent à l'édification. Éphésiens 4:29. Seigneur, je me repens profondément. Change mes lèvres, change mon cœur, et fais de moi un témoin de ton amour, par mes paroles, mes bien-aimés. Le mensonge et les paroles méchantes sortent de la bouche, mais elles trouvent leurs racines dans un cœur orgueilleux. Oui, l'orgueil, ce mal invisible, cette racine de tant de péchés. C'est ce que nous allons confesser maintenant devant le Seigneur. Bien-aimés, écoutez-moi attentivement. L'orgueil est le péché originel. C'est l'orgueil qui a fait chuter Lucifer, le plus beau des anges, devenu Satan, l'ennemi de nos âmes. C'est l'orgueil qui ferme le ciel et qui endurcit le cœur. La Bible déclare « Dieu résiste aux orgueilleux, mais il fait grâce aux humbles ». Jacques 4:6. Seigneur, je confesse l'orgueil de mon cœur. Je confesse mes attitudes hautaines. Je confesse mes regards de mépris. Je confesse mes pensées de supériorité. Pardonne-moi d'avoir cru que je n'avais pas besoin de toi. Pardonne-moi d'avoir recherché ma gloire au lieu de chercher la tienne. Ô Dieu, brise en moi l'orgueil caché, détruis mes idoles intérieures. Apprends-moi à marcher dans l'humilité de ton Fils Jésus-Christ, lui qui, étant de condition divine, s'est dépouillé, prenant la forme d'un serviteur. Philippiens 2:6-7. Je choisis aujourd'hui de m'humilier devant toi, Seigneur. Élève-moi selon ton temps et non selon mes ambitions. Car je veux marcher en enfant soumis, non en rebelle orgueilleux. Mes frères, mes sœurs, quand l'orgueil règne, la convoitise s'installe, et c'est là que l'âme commence à désirer ce qui ne lui appartient pas. Nous allons maintenant confesser le péché de la convoitise. La convoitise, c'est ce désir brûlant, mais interdit. C'est ce feu intérieur qui pousse à envier, à désirer, à s'approprier ce que Dieu n'a pas donné. Et la Bible est claire, tu ne convoiteras pas. Exode 20:17. Seigneur, je confesse mes convoitises. Je confesse mes désirs impurs. Je confesse mes jalousies secrètes. Combien de fois ai-je regardé ce qui ne m'appartenait pas? Combien de fois ai-je envié la maison de mon prochain, la réussite de mon frère, la beauté de ma sœur, l'époux ou l'épouse de quelqu'un d'autre? Seigneur, arrache de mon cœur le poison de la convoitise. Remplace-le par ton contentement.
Apprends-moi à être reconnaissant pour ce que j'ai. Apprends-moi à me réjouir de ce que les autres reçoivent. Car la véritable richesse n'est pas dans ce que je possède, mais dans le fait d'être rempli de toi. Bien-aimé, la convoitise ouvre souvent la porte à un autre péché terrible, la luxure. Oui, il est temps de confesser le péché d'impureté sexuelle. Frères, sœurs, écoutez, la luxure est un feu qui dévore. C'est une passion qui consume l'âme. La parole déclare « Fuyez l'impudicité ». 1 Corinthiens 6,18. Car le corps n'est pas fait pour l'impureté, mais pour le Seigneur. Seigneur, je viens à toi, le cœur brisé. Je confesse mes pensées impures. Je confesse mes regards souillés. Je confesse mes actes immoraux, mes addictions secrètes, mes faiblesses que j'ai cachées. Pardonne-moi, Seigneur. Purifie mes yeux, purifie mon cœur, purifie mon corps, qui est le temple du Saint-Esprit. Ô Jésus, je viens déposer à tes pieds toutes mes chaînes sexuelles. Je refuse de me laisser dominer par mes passions. Je veux marcher dans la sainteté. Je veux garder mon corps et mon âme purs pour toi seul. Mes bien-aimés, quand l'homme cède à la luxure, il tombe aussi dans un autre piège, la cupidité, l'amour démesuré de l'argent. Écoutons ce que dit la parole de Dieu. L'Écriture dit « L'amour de l'argent est la racine de tous les maux ». Première épître à Timothée 6, 10. Oui, pas l'argent en soi, mais l'amour de l'argent, l'obsession des richesses, détruit des vies, corrompt des cœurs, ferme le ciel. Seigneur, je confesse mon attachement à l'argent. Je confesse mes inquiétudes liées aux biens matériels. Je confesse mes compromis pour gagner plus. J'ai parfois mis ma sécurité dans mes finances, au lieu de la mettre en toi. Pardonne-moi, Seigneur. Délivre-moi de l'esprit de Mammon. Enseigne-moi à chercher d'abord ton royaume et ta justice, et à croire que tout le reste me sera donné en plus. Matthieu 6, 33. Ô Seigneur, rends-moi généreux. Apprends-moi à donner. Apprends-moi à me détacher de ce qui passe, pour m'attacher à ce qui demeure. Bien-aimé, la cupidité ne marche jamais seule. Souvent, elle amène avec elle le vol. Et il est temps, maintenant, de confesser ce péché. Le vol, ce n'est pas seulement prendre un objet qui ne nous appartient pas. C'est aussi frauder, tricher, profiter, détourner. Et la parole de Dieu dit que celui qui dérobait ne dérobe plus. Éphésiens 4,28. Seigneur, je confesse mes vols. Je confesse mes tricheries, mes fraudes, mes détournements. Je confesse mes petits mensonges qui m'ont permis de prendre ce qui ne m'appartenait pas. Seigneur, pardonne-moi. Délivre-moi de cet esprit de vol. Apprends-moi à être honnête, intègre, droit. Aide-moi à rendre ce qui ne m'appartient pas. Aide-moi à marcher dans la justice, même dans les petites choses. Mes frères, mes sœurs, le vol n'est qu'une forme d'injustice, mais il y a pire encore. C'est quand le cœur devient violent, quand les mains deviennent armes, quand la colère devient meurtre. Nous allons maintenant confesser le péché de la violence et du meurtre. Le meurtre commence dans le cœur, car Jésus a dit « Quiconque se met en colère contre son frère mérite d'être puni par les juges ». Matthieu 5, 22. Oui, la haine est déjà un meurtre intérieur. Seigneur, je confesse mes colères, je confesse mes rancunes, je confesse ma violence verbale, mes paroles tranchantes comme une épée. Je confesse mes gestes agressifs, mes pensées de haine, mes désirs de vengeance. Pardonne-moi, Seigneur. Ôte de moi tout esprit de violence. Brise en moi toute racine de haine. Remplis-moi de ton amour, Seigneur. Donne-moi la force de pardonner à ceux qui m'ont offensé. Car tu as dit, aimez vos ennemis. Matthieu 5, 44. Seigneur, fais de moi un artisan de paix, que mes mains ne servent plus à frapper, mais à bénir, que ma bouche ne serve plus à maudire, mais à encourager, que mon cœur ne serve plus à haïr, mais à aimer,
Mes bien-aimés, le meurtre est une forme extrême de haine, mais il existe aussi un autre péché qui détruit les cœurs et les familles. C'est l'adultère. C'est ce que nous allons confesser maintenant devant Dieu. L'adultère, ce n'est pas seulement un acte physique, c'est une trahison spirituelle. C'est une alliance rompue. Et Jésus a dit « Quiconque regarde une femme pour la convoiter a déjà commis adultère avec elle dans son cœur. » Matthieu 5, 28. Seigneur, je confesse mon adultère. Je confesse mes regards infidèles. Je confesse mes pensées impures. Je confesse mes trahisons, visibles ou cachées. Seigneur, pardonne-moi. Purifie mon cœur. Restaure ma fidélité. Aide-moi à marcher dans l'alliance, à honorer mes engagements, à respecter le mariage comme une union sacrée devant toi. Ô Seigneur, guéris mes blessures, guéris les blessures que j'ai causées. Restaure ma maison, restaure mon couple, restaure ma vie. Car je choisis d'être fidèle, comme toi Seigneur, tu es fidèle. Mes frères, mes sœurs, nous avons déjà ouvert la lumière sur 10 péchés, 10 chaînes, 10 ténèbres. Mais le chemin continue, car l'Esprit de Dieu veut nous conduire encore plus loin. Préparez vos cœurs, car nous allons entrer dans la confession d'autres péchés, plus profonds encore, qui lient les âmes. Bien-aimés, le mensonge est une arme de Satan. Jésus l'a dit. Le diable est menteur et père du mensonge. Jean 8, 44. Chaque fois qu'une bouche profère le mensonge, c'est la voix du serpent qui parle à travers elle. Seigneur, pardonne-moi pour mes mensonges. Pardonne mes demi-vérités, mes silences trompeurs, mes manipulations. Pardonne-moi d'avoir menti pour me protéger, pour me justifier, pour éviter la honte. Ô Dieu, je ne veux plus être esclave du mensonge. Remplis ma bouche de vérité, que mes lèvres proclament la droiture. Fais de moi un témoin fidèle, transparent, intègre. Mes frères, mes sœurs, le mensonge ouvre la porte à la calomnie, car celui qui ment finit par salir la réputation des autres. La calomnie est un poison. Elle détruit la réputation d'un frère, elle brise la dignité d'une sœur. Et l'Écriture dit « Ne répandez pas de faux bruits » Exode 23, 1. Seigneur, je confesse mes paroles mauvaises. Je confesse mes critiques, mes jugements, mes diffamations. Pardonne-moi d'avoir sali l'honneur de mon prochain. Pardonne-moi d'avoir prêté mes lèvres à l'ennemi pour accuser mes frères. Seigneur, purifie ma bouche. Donne-moi un langage qui élève, qui guérit, qui restaure. Apprends-moi à bénir au lieu de maudire, à édifier au lieu de détruire. Mes bien-aimés, la langue qui calomnie est la même langue qui blasphème. Approchons-nous maintenant pour confesser le péché du blasphème. Le blasphème est une insulte au ciel. C'est souiller le nom de Dieu, ce nom 3 fois saint. L'Écriture dit « Tu ne prendras pas le nom de l'Éternel, ton Dieu, en vain. » Exode 20, 7. Seigneur, pardonne-moi pour chaque fois où j'ai utilisé ton nom à la légère. Pardonne mes paroles irrévérencieuses, mes jurons, mes moqueries. Pardonne-moi d'avoir manqué de respect à ton nom glorieux. Seigneur, sanctifie mes lèvres. Que ton nom soit sur ma langue comme un parfum de louange. Que je t'adore avec révérence, crainte et amour. Que chaque mot qui sort de ma bouche élève ton nom au lieu de l'abaisser. Bien-aimé, quand l'homme blasphème Dieu, il finit souvent par l'oublier complètement. C'est le péché suivant, l'ingratitude. L'ingratitude est une cécité spirituelle. C'est oublier la main qui nourrit, le souffle qui fait vivre, la grâce qui pardonne. L'Écriture dit « Rendez grâce en toutes choses ». 1 Thessaloniciens 5, 18. Seigneur, pardonne mon ingratitude. Pardonne-moi d'avoir oublié tes bienfaits. Pardonne-moi d'avoir murmuré au lieu de te remercier. Pardonne mes plaintes incessantes, mes insatisfactions permanentes. Seigneur,
Ouvre mes yeux pour voir tes bontés. Ouvre ma bouche pour dire merci, chaque jour, chaque instant. Fais de moi un adorateur reconnaissant, même au milieu des tempêtes. Mes frères et sœurs, l'ingratitude mène souvent à l'idolâtrie, car quand on n'adore plus Dieu, on finit par adorer autre chose. L'idolâtrie, ce n'est pas seulement les statues de pierre, c'est tout ce qui prend la première place dans le cœur à la place de Dieu. Et l'Écriture déclare « Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face ». Exode 23. Seigneur, je confesse mes idoles. Je confesse tout ce que j'ai placé au-dessus de toi. L'argent, la carrière, les plaisirs, les écrans, les relations, moi-même. Seigneur, détruis mes idoles. Arrache de mon cœur tout trône qui ne t'appartient pas. Règne en moi comme le seul roi, le seul Seigneur, le seul Dieu. Et bien souvent, frère, quand l'homme adore ses idoles, il glisse aussi dans la paresse spirituelle. La paresse tue l'âme. Celui qui dort spirituellement se livre à l'ennemi. L'Écriture dit « Paresseux, jusqu'à quand resteras-tu couché » Proverbe 6, 9. Seigneur, pardonne ma paresse. Pardonne mes retards, mes négligences, mes excuses. Pardonne-moi d'avoir négligé la prière, la lecture de ta parole, le service de ton royaume. Seigneur, réveille mon âme. Mets en moi un feu qui brûle, une soif qui ne s'éteint pas, un zèle qui ne faiblit pas. Fais de moi un ouvrier fidèle, toujours prêt à accomplir ton œuvre. Mes frères et sœurs, la paresse ouvre souvent la porte à un autre mal, la gloutonnerie. La gloutonnerie, c'est laisser son ventre devenir son Dieu. La Bible dit « Ils ont pour Dieu leur ventre » Philippiens 3,19. Seigneur, pardonne mes excès. Pardonne mes abus, mes désordres alimentaires, mes dépendances. Pardonne-moi d'avoir cherché dans la nourriture ce que seul ton esprit pouvait m'apporter. Seigneur, donne-moi la maîtrise de moi-même. Apprends-moi à manger avec reconnaissance, non avec excès. À nourrir mon âme de ta parole plus que mon corps de pain. Mes frères et sœurs, quand l'homme n'est plus maître de son ventre, il n'est pas non plus maître de sa langue. Alors vient le péché suivant, la colère incontrôlée. La colère est un feu qui dévore les relations. L'Écriture dit que toute amertume, toute animosité, toute colère disparaissent du milieu de vous. Éphésiens 4, 30 et 1. Seigneur, je confesse mes colères, je confesse mes éclats de voix, mes disputes, mes paroles blessantes. Je confesse mes rancunes, mes amertumes, mes désirs de vengeance. Pardonne-moi, Seigneur. Remplis-moi de ton esprit de douceur. Donne-moi un cœur lent à la colère, prompt à pardonner, riche en amour. Mes frères et sœurs, la colère nourrit un autre poison, la jalousie. La jalousie est une maladie de l'âme. Elle détruit la paix intérieure, elle ronge la joie, elle empoisonne les relations. Et l'Écriture dit, la jalousie est une carie des os. Proverbe 14, 30. Seigneur, je confesse ma jalousie. Je confesse mes comparaisons, mes envies, mes frustrations. Pardonne-moi d'avoir désiré la vie d'un autre au lieu de bénir la mienne. Ô Seigneur, remplis-moi de ton amour. Apprends-moi à célébrer la bénédiction des autres. Apprends-moi à me réjouir pour mon frère, pour ma sœur. Fais-moi comprendre que ton plan pour ma vie est unique, parfait, suffisant. Mes bien-aimés, la jalousie, si on la laisse grandir, conduit toujours à la haine. La haine est le contraire absolu de Dieu, car Dieu est amour. L'Écriture dit « Celui qui dit être dans la lumière et qui est son frère est encore dans les ténèbres. » 1 Jean 2, 9. Seigneur, je confesse mes haines, je confesse mes inimitiés, mes rancunes tenaces. Je confesse mes blessures que j'ai transformées en murs de rejet. Seigneur, pardonne-moi. Arrache de mon cœur toute racine de haine. Remplis-moi de ton esprit d'amour. Apprends-moi à pardonner, à relâcher, à bénir même mes ennemis.
car je choisis aujourd'hui de marcher dans l'amour. Et je déclare, rien ne pourra me séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ. Romains 8, 39. Bien-aimé, un chrétien sans prière, c'est comme un poisson hors de l'eau. Il suffoque, il meurt. Jésus dit, « Veillez et priez, afin que vous ne tombiez pas en tentation. » Matthieu 26, 41. Seigneur, pardonne-moi d'avoir négligé la prière. Pardonne mes journées sans t'adresser un mot. Pardonne mes soirs passés sans t'ouvrir mon cœur. Seigneur, rallume en moi la soif de ton intimité. Apprends-moi à prier sans cesse, à respirer ton esprit, à chercher ta face à tout instant. Et celui qui néglige la prière finit aussi par négliger la parole. La Bible est la lampe de nos pas. Sans elle, l'homme marche dans l'obscurité. Ta parole est une lampe à mes pieds, une lumière sur mon sentier. Psaume 119, 105. Seigneur, pardonne-moi d'avoir abandonné ta parole. Pardonne mes Bibles fermées, mes versets oubliés, mes promesses négligées. Donne-moi une faim nouvelle pour les Écritures, que je me nourrisse chaque jour de ton pain de vie. Que ma bouche médite jour et nuit ton trésor éternel. Mes frères et sœurs, celui qui délaisse la parole finit par perdre la foi. Sans la foi, il est impossible de plaire à Dieu. Hébreux 11, 6. Et le doute ronge comme un cancer spirituel. Seigneur, pardonne mes doutes, mes incrédulités, mes hésitations. Pardonne-moi d'avoir cru aux mensonges du diable plutôt qu'à tes promesses. Seigneur, augmente ma foi. Remplis mon cœur de confiance. Apprends-moi à marcher par la foi et non par la vue. Et quand la foi diminue, l'orgueil prend souvent toute la place. L'orgueil précède la chute, Proverbe 16, 18. C'est le poison du cœur humain, la racine de la rébellion de Lucifer. Seigneur, je confesse mon orgueil. Pardonne mes autosuffisances, mes comparaisons, mon désir de briller devant les hommes. Seigneur, abaisse-moi sous ta main puissante. Apprends-moi l'humilité de Christ, lui qui s'est fait serviteur jusqu'à la croix. Mais l'orgueil engendre un autre mal, l'égoïsme. L'égoïsme est le refus d'aimer. Et Jésus a dit, « Il n'y a pas de plus grand amour que de donner sa vie pour ses amis. » Jean 15, 13. Seigneur, pardonne mes égoïsmes, pardonne mes refus de partager, mes refus d'aimer, mes refus de pardonner. Seigneur, brise mon cœur de pierre. Apprends-moi à donner sans attendre, à aimer sans condition, à servir sans retour. Mes frères et sœurs, l'égoïsme conduit souvent à un péché encore plus subtil, l'avarice. L'avarice est une chaîne dorée. Celui qui aime l'argent ne sera jamais rassasié. Ecclésiaste 5.9. Seigneur, pardonne mes attachements à l'argent. Pardonne mes convoitises, mes peurs de manquer, mes refus de donner. Seigneur, libère-moi de l'amour de l'argent. Fais de moi un intendant fidèle, un cœur généreux, un canal de bénédiction. Mais bien-aimé, celui qui aime l'argent finit aussi par convoiter. La convoitise est un feu qui brûle les yeux et corrompt le cœur. Tu ne convoiteras pas, dit le commandement, Exode 20, 17. Seigneur, pardonne mes convoitises, pardonne mes regards envieux, mes désirs désordonnés, mes comparaisons destructrices. Seigneur, purifie mes yeux, apprends-moi à me contenter de tes dons, apprends-moi à bénir sans jalouser. Mes frères et sœurs, la convoitise nourrit un autre mal, la luxure. La luxure est un poison doux. Elle promet le plaisir, mais elle conduit à la mort. Fuyez l'impudicité. 1 Corinthiens 6, 18. Seigneur, pardonne mes impuretés, pardonne mes fantasmes, mes regards impudiques, mes pratiques honteuses. Seigneur, sanctifie mes pensées, sanctifie mes yeux, sanctifie mon corps. Fais de moi un temple pur pour ton esprit. Mes frères et sœurs, la luxure conduit souvent à l'adultère. L'adultère est une trahison, une brisure d'alliance. Que le mariage soit honoré de tous, et le lit conjugal exempt de souillure. Hébreux
13,4. Seigneur, pardonne mes infidélités, pardonne mes trahisons, mes regards adultères, mes pensées impures. Seigneur, restaure la fidélité dans mon cœur. Apprends-moi à aimer comme Christ aime l'Église, d'un amour fidèle, pur et éternel. Mes frères et sœurs, l'adultère détruit les familles, il engendre un autre mal, l'abandon des responsabilités. Frères et sœurs, l'homme ou la femme qui fuit ses responsabilités détruit non seulement sa propre vie, mais aussi celle de ceux que Dieu lui a confiés. Si quelqu'un ne prend pas soin des siens, surtout de ceux de sa maison, il a renié la foi, et il est pire qu'un infidèle. Première épître de Timothée 5,8. Seigneur, pardonne mes fuites, pardonne mes lâchetés, mes excuses, mes abandons. Pardonne-moi d'avoir fermé les yeux quand j'aurais dû agir, de m'être tu quand j'aurais dû parler, de m'être détourné quand j'aurais dû protéger. Seigneur, rends-moi fidèle dans les petites choses, persévérant dans les grandes, courageux dans mes engagements. Fais de moi un homme, une femme, responsable et intègre, qui porte avec joie le fardeau que tu m'as confié. Mes frères et sœurs, quand on abandonne ses responsabilités, on glisse vite dans un autre piège, celui de la paresse. La paresse est une ruse de l'ennemi. Elle vole le temps, étouffe les dons, enterre les talents. Va vers la fourmi, paresseux, considère ses voies et deviens sage. Proverbe 6,6. Seigneur, pardonne mes journées gaspillées, pardonne mes mains inactives, mes projets abandonnés, mes promesses non tenues. Seigneur, ranime en moi le zèle, la discipline, le feu. Donne-moi la force d'accomplir ma mission, de servir avec joie, de travailler comme pour toi et non pour les hommes. Et lorsque la paresse envahit une âme, elle ouvre la porte à un autre fléau, la gourmandise. La gourmandise n'est pas qu'une question d'estomac, c'est un cœur qui ne sait pas dire non. Ne sois pas parmi les buveurs de vin, parmi ceux qui font excès de viande. Proverbe 23,20. Seigneur, pardonne mes excès. Pardonne mes appétits désordonnés, mes dépendances, mes plaisirs incontrôlés. Seigneur, donne-moi la tempérance, la maîtrise de moi, la sobriété. Aide-moi à nourrir mon corps sainement et mon âme spirituellement. Mes frères et sœurs, celui qui nourrit trop sa chair finit souvent par nourrir aussi sa langue dans la médisance. La langue est un feu, dit l'Écriture, un monde d'iniquité, Jaga 3,6. Une seule parole peut détruire une réputation, briser une amitié, diviser une église. Seigneur, pardonne mes paroles inutiles, mes jugements précipités, mes critiques injustes. Pardonne mes rumeurs, mes moqueries, mes paroles empoisonnées. Seigneur, sanctifie ma langue. Mets un garde à ma bouche. Fais de ma langue un instrument de bénédiction, de vérité et d'encouragement. Mes bien-aimés, la médisance n'est qu'une forme de mensonge. Le diable est le père du mensonge, Jean 8,44. Chaque mensonge, petit ou grand, nous éloigne de la vérité de Dieu. Seigneur, pardonne mes mensonges. Pardonne mes dissimulations, mes hypocrisies, mes paroles trompeuses. Seigneur, rends-moi vrai. Apprends-moi à marcher dans la lumière, à dire oui quand c'est oui, non quand c'est non. Fais de moi un témoin intègre, fidèle, authentique. Mes frères et sœurs, le mensonge engendre souvent un autre mal, l'injustice. Dieu aime la justice, mais déteste les balances fausses. Malheur à ceux qui prononcent des jugements iniques. Ésaïe 10, 1. Seigneur, pardonne mes injustices. Pardonne mes jugements biaisés, mes favoritismes, mes oppressions. Seigneur, rends-moi juste comme toi. Apprends-moi à défendre la veuve, l'orphelin, l'étranger. Apprends-moi à marcher humblement avec toi, dans la justice et la vérité. Et l'injustice conduit souvent à l'oppression. L'oppression, c'est étouffer le faible, écraser le petit, dominer le vulnérable. Mais Dieu dit, « J'ai entendu le cri de mon peuple » Exode 3,7. Seigneur, pardonne mes oppressions, pardonne mes duretés,
mes abus de pouvoir, mes silences complices. Seigneur, donne-moi un cœur compatissant. Aide-moi à libérer et non à enchaîner, à relever et non à écraser, à encourager et non à dominer. Mes frères et sœurs, l'oppression a une sœur jumelle, la violence. La violence est un cri de haine. Mais Jésus dit « Heureux les artisans de paix, car ils seront appelés fils de Dieu » Matthieu 5,9. Seigneur, pardonne mes colères incontrôlées, mes gestes brutaux, mes paroles blessantes. Pardonne mes violences visibles et invisibles. Seigneur, remplis-moi de douceur. Fais de moi un artisan de paix, un porteur de réconciliation, un reflet de ton amour. Mes frères et sœurs, la violence conduit aussi à la haine. La haine est l'opposé de Dieu, car Dieu est amour. Celui qui hait son frère est un meurtrier. 1 Jean 3,15. Seigneur, pardonne mes rancunes, mes amertumes, mes haines secrètes. Pardonne mes rejets, mes exclusions, mes désirs de vengeance. Seigneur, remplace ma haine par ton amour. Répands ton pardon dans mes entrailles. Apprends-moi à bénir ceux qui me maudissent et à prier pour ceux qui me persécutent. Et la haine conduit à un des pires maux, le meurtre spirituel. Tu ne tueras point, Exode 20, 13. Mais combien ont tué par leurs paroles, leurs regards, leur indifférence, avant même de lever la main. Seigneur, pardonne mes meurtres invisibles, pardonne mes paroles qui ont détruit, mes silences qui ont tué l'espérance. Et pardonne, Seigneur, ceux qui ont versé le sang de l'innocent. Seigneur, fais de moi un porteur de vie et non de mort. Mets sur mes lèvres la parole qui console, qui guérit, qui relève. Et enfin, frères et sœurs, le dernier péché que nous devons confesser est peut-être le plus grave de tous, le rejet de Jésus-Christ lui-même. Celui qui croit au Fils a la vie éternelle, celui qui ne croit pas au Fils ne verra point la vie, mais la colère de Dieu demeure sur lui. Jean 3,36. Le plus grand péché, c'est de fermer la porte à Jésus. Seigneur, pardonne mes refus de toi. Pardonne mes portes fermées, mes résistances, mes rébellions. Pardonne-moi d'avoir rejeté ton amour, ignoré ton sacrifice, méprisé ton salut. Seigneur Jésus, aujourd'hui je t'accepte. Je t'ouvre mon cœur. Je t'invite à être mon Sauveur, mon Seigneur, mon Roi. Viens habiter en moi. Viens régner sur ma vie. Viens écrire ton nom sur mon âme. Bien-aimés, nous avons confessé. Nous avons pleuré. Nous avons crié vers Dieu. Et nous avons déposé chaque fardeau au pied de la croix. Et voici la vérité. La parole de Dieu déclare dans 1 Jean 1er, 9, « Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. » Alors reçois-le par la foi maintenant. Tu n'es plus la même personne qu'il y a 1 heure ou qu'il y a 10 minutes. Le sang de Jésus a lavé tes fautes. Les chaînes sont tombées et une nouvelle vie s'ouvre devant toi. Mais écoute bien, ce n'est pas suffisant de pleurer un instant. Ce n'est pas suffisant de confesser et de repartir vivre comme hier. Non, la repentance véritable appelle une transformation, un changement radical de vie, une marche nouvelle avec Dieu. C'est pourquoi ce que tu viens de faire aujourd'hui n'est que le commencement. Oui, un nouveau départ. Mais ce nouveau départ doit être scellé par la prière du salut. Parce qu'on ne peut pas seulement demander pardon, il faut aussi recevoir Jésus comme Seigneur et Sauveur. Il faut lui donner ton cœur, ton futur, tes projets, ton âme, et marcher désormais dans la lumière. Alors, bien-aimé, si tu crois que Dieu a parlé à ton cœur aujourd'hui, si tu crois que cette prière de repentance a été pour toi, ne garde pas ce moment pour toi seul. Laisse un commentaire en dessous de cette vidéo. Écris « Merci Seigneur pour ton pardon » ou « J'ai décidé de suivre Jésus ». Cela témoignera que tu t'es levé et que tu as choisi la vie. Bien-aimé, écoutez-moi bien.
La parole de Dieu nous dit dans Apocalypse 12, verset 11, « Ils l'ont vaincu à cause du sang de l'agneau et à cause de la parole de leur témoignage. » Alors aujourd'hui, je vais vous partager des témoignages, des histoires vraies, bouleversantes, de vies complètement transformées, parce que le même Dieu qui a agi pour eux peut agir pour toi, ici, maintenant, là où tu es. Je m'appelais Jean, et ma vie était un enfer. Pendant plus de 15 ans, j'étais prisonnier de l'alcool et de la drogue. Chaque matin, je me réveillais avec le vide dans le cœur, et chaque soir, je m'endormais dans la honte et dans la dépendance. J'avais perdu mon travail, j'avais perdu ma famille, j'avais même perdu toute estime de moi-même. Un soir, au bord du désespoir, j'ai trouvé une prière de repentance. J'ai commencé à l'écouter, sans trop y croire. Mais plus les mots résonnaient, plus mes larmes coulaient. J'ai pleuré, j'ai crié, j'ai confessé mes fautes devant Dieu. Et là, j'ai senti quelque chose que je n'avais jamais connu. Comme une chaleur dans ma poitrine, une paix que je n'avais jamais eue. À partir de ce moment, le goût de l'alcool a disparu. L'envie de consommer est partie. Et aujourd'hui, 3 ans plus tard, je peux dire, je suis libre. Non par mes forces, mais par la puissance du sang de Jésus-Christ. Mon mariage était brisé. Nous vivions dans les cris, les disputes, la haine. Chaque mot était une arme, chaque regard était un rejet. Mes enfants souffraient, et moi je me noyais dans l'amertume. Puis, un jour, j'ai écouté cette prière de repentance. Au début, je pensais que c'était pour les autres, pas pour moi. Mais quand j'ai entendu ces mots, « Pardonne comme Dieu t'a pardonné », j'ai senti mon cœur se briser. J'ai pleuré toutes mes rancunes. J'ai confié ma colère à Dieu. Et j'ai décidé de pardonner à mon mari. Peu après, il a lui aussi accepté de prier. Et ce que je croyais impossible est arrivé. Nos cœurs se sont rapprochés. Notre maison a retrouvé la paix. Et aujourd'hui, nous prions ensemble chaque soir. Jésus a restauré ce que l'ennemi voulait détruire. Pendant des années, j'ai vécu avec la honte. Je me regardais dans le miroir et je voyais une erreur. Je portais la culpabilité de mes fautes, de mes échecs. Je pensais que Dieu ne pourrait jamais m'aimer. Puis j'ai entendu cette prière, et à chaque parole, j'avais l'impression que Dieu me parlait personnellement. Quand j'ai confessé mes péchés, j'ai senti un poids énorme tomber de mes épaules. Une voix intérieure me disait « Tu es pardonné, tu es aimé, tu es ma fille ». Depuis ce jour, je ne marche plus dans la honte, mais dans la liberté. Je ne me définis plus par mes fautes, mais par la grâce de Dieu. Et je peux témoigner aujourd'hui, Jésus m'a guéri intérieurement. Moi, j'étais athée. Je me moquais des chrétiens. Je disais que prier, c'était une perte de temps. Mais au fond de moi, il y avait un vide, un trou béant que rien ne comblait. Un soir, seul dans ma chambre, je suis tombé sur une prière de repentance. Je ne sais pas pourquoi, mais je n'ai pas cliqué ailleurs. J'ai écouté, et pour la première fois de ma vie, j'ai senti une présence. J'ai senti que quelqu'un était là. Quelqu'un qui m'aimait malgré mes moqueries. Ce soir-là, j'ai donné ma vie à Jésus. Et aujourd'hui, je ne suis plus le même. Je témoigne autour de moi. Je dis à mes amis, Jésus est vivant. Et il m'a transformé. Et toi qui m'écoutes maintenant, oui, toi, tu entends ces témoignages et tu te dis peut-être « Ce n'est pas pour moi. Je suis trop brisé, trop sale, trop loin. » Mais laisse-moi te dire que le même Jésus qui a délivré Jean, qui a restauré cette famille, qui a guéri cette femme, qui a touché cet athée, ce même Jésus est là, maintenant, pour toi. Si tu ouvres ton cœur, si tu fais cette prière de repentance avec sincérité, ta vie ne sera plus jamais la même. Car le sang de Jésus-Christ a encore la même puissance aujourd'hui. Alors, bien-aimé, aujourd'hui est ton jour de grâce. Ne tarde pas, ne reporte pas à demain. Reçois le pardon de Dieu et marche dans une vie nouvelle. Si cette prière a touché ton cœur, écris-le en commentaire. Dis « Merci Seigneur pour ton pardon ». Partage cette vidéo
pour qu'une autre âme trouve la vie. Et abonne-toi, car la prochaine étape, c'est la prière du salut, celle qui scelle ton éternité et inscrit ton nom dans le livre de vie. À Dieu seul, soit la gloire, l'honneur et la puissance, pour les siècles des siècles. Amen. Abonne-toi à cette chaîne, car ce n'est pas une chaîne comme les autres, c'est un autel de prière, un lieu où les âmes sont visitées par Dieu et où chaque vidéo peut devenir un rendez-vous divin pour toi. Et souviens-toi, à partir d'aujourd'hui, tu ne peux plus retourner en arrière, tu ne peux plus jouer avec le péché. Tu as confessé, tu as pleuré, tu as ouvert ton cœur. Maintenant, marche dans la nouveauté de vie. Prépare-toi, parce que dans la prochaine vidéo, nous allons entrer ensemble dans la prière du salut, celle qui scelle ton éternité, celle qui fait passer ton nom du livre de la mort. Au livre de vie de l'agneau, ne manque pas cette étape, car il ne s'agit pas seulement de se repentir, mais de naître de nouveau et de devenir un enfant de Dieu. Alors reste connecté, car Dieu n'a pas fini avec toi. Ton histoire ne s'arrête pas à ton passé. Ton histoire commence maintenant, avec Jésus-Christ. Amen.